le ndlela sikuyo silapha sikwantsume eNqunqweni. Ndicinga ubana it's about 15 kilometers from idolophu esuka eTsomo, ne yindlela ebheka eCumakala eStutterheim, the other side of the Eastern Cape. Lixesha elingakanani le ndlela njengoba sesiva nje uMabuyane uPremier wethu esithi uyihoyile uyayiva into yale ndlela iza kwenziwa? Lixesha elingakanani niyilwela le ndlela? No, mhlawumbi ndiqala lapha wena bhulo. Igama lam ndinguSimamkele Qwele. Ndingu-chairperson ke weTsomo Stakeholder Forum. I think iforum ke seyisaziwa ke ngabantu ingakumbi balapha kule ndawo sikuyo. Ijongene nophuhliso ke lonke ke ledolophu yethu ke nangaphandle. Now coming straight forward kwile nto le ndlela kamanje uyabona kuhamba iimoto eziphantsi ezifana neza-BMW. Now yindlela ekudala siyilwela le. Thina ke siyi-forums ke siqale ngo-2022 when uMinister Mbalula came to Tsomo kwi-bridge yayise-40. Now sakhangela indlela elula yokubana how can we make sure that we reach to anyone that can help, because yinto okudala ikhalelo lena sikhule nathi ikhalelo. Now minister ke wathi awuyeza ke, in fact that was the formation of the forum, because it was then that saye sa-advised ubana let's coordinate ourselves and then submit one petition that speaks about this. That's when sabizana in one room ke zonke stakeholders, kwakho le nto kuthiwa yiTsomo Stakeholder Forum namhlanje. So samnika i-petition yaqala ngoko ke up until ke today that ke uMabuye said Ninika uMbalula uMinister of Transport of then of the time. Nityhalwa yintoni? Uthi nizi-stakeholders zaseTsomo Yes, nafomishana nadibana, yes. ningobani kuze nibe niyadibana noMinister Mbalula? Yes, nantso into. Remember when the minister comes, uye ufumane idate uba uminister imini ethile uyeza, and then we sort and advise that uba esiza eTsomo eyona nto ingamandla siyayibona bridge kukho nale nto sikrala iattend. Then we advise that you must coordinate yourself. Awuzukwazi uya unguQwele wedwa uye uzinkosi wedwa. It will make a weight xa nisiya nizi-stakeholders zonke zalapha ezi-affected yile ndlela. That's when saye sadibana sonke. I remember i-stakeholders then it was association, taxi, it was inkosi, business, hawkers, etc. So sithi abo bantu with that ke we ratepayers and so forth, sithi abantu that join esifundisi, sithi abantu that compile that document, ecela intervention to the minister ubana asitharishele le ndlela. Then ke uminister so we've been engaging ke ngoku ne-office yakhe till wabe uyahamba uminister. In fact uthe hamba uminister kwabe kuthiwa le ndlela wena bhutlu it's a provincial road. Now masibuyele siyoyidiscussa eprovinsini. Now sifika mani ke ku-MEC Nqatha ngusesithi sithunyelwe nguminister uthi masixoxe le ndlela. Now kwi-engagement zethu ke safumanisa nokubana no man, iprovince ayi-afford le ndlela, because i-kilometers from Tsomo to Cumakala is 90 kilometers. 90 kilometers. Now ingathatha almost their budget, half of their budget, all of their budget by the way. So sathi no. Then what is the plan? Because asingobantu balwayo. That's when ke kwabizwa wonke umuntu from that department, and then we have said no man, masovaneni uba le ndlela masiyithatheni iye ku-national, because iprovince ayi-afford and ayizukwazi uyenza. Mr. Qwele, ndikhumbula ndibone eTV-ni personally ufuna unikeza upresident imbalelwano usithi uyiTsomo Stakeholders Forum, wabe ungavumi binikwe omnye umntu. Upremier wayekhona, kokukhona zonke izikhulu zalapha ekhantrini, wamnikeza ngesandla upresident. Laa mbizo yakhe ihambe yafika ichaphazele okanye igalelo lalaa mbizo nale progress siyivayo ngopremier into yokubana iza kwenziwa le ndlela. Ungathi ligalelo elingakanani abalenzileyo ubukho bukapresident okanye ukufikelela kapresident apha? No, 100% ingaba ndiyaphosisa. Ukufika kapresident apha ndiyathanda uyithetha le nto abantwini bayazi. Akazange by mistake upresident. Sure. Sometime 2023 we had there was a protest in Tsomo. Protest enkulu esabona nathi kusapota nabantu betruck besime ezindleleni. Everybody supported us. Nathi sothuka uba hayibo ngabantu abatheni aba bamisa itruck endleleni, but ngabantu babesincedisa. But then we are past that. Our call was that sicela upresident, because
kudala sisiwa ngapha nangapha nangapha nguprovinsi, nguminister, ngubani. Now sicela upresident. So ufika kwakho upresident, isizathu soba ndingafuni unika u-MEC Matt laa letter because we've been dealing with the province. So now nanku lo mntu simcelileyo besimfuna ngupresident ufikile. And we wanted the assurity yokubana upresident uyithathile la mbalelwano simnika yona. Ndandingafuni ukuthi uya upresident uyinikwe ngubani. That's why ke ndande-refuse to say that no one must give president, either myself, because abantu bayogcwela nteni babesithi uzuyinike upresident esandlela letter. And then I've done that. And ke wena uthunyiwe Yes. ngabahlali baseTsonga. Now to come back to what you are saying, wena Butlo, ukunyathela kapresident apha eTsomo has made a lot of change in terms of development. Even ngakubalela few ndingaphumanga kulena, you can check kulaa mbalelo sasibhale nge-police station that there is no police station in Tsomo. If you can go there today, you can see uba injani. It's well revamped. If you can speak about the issue the college, I mean at around end of this month, or I mean April, right, we'll be engaging the foundation yoTata Sango Nsaluba about the establishment of a TVET college in Tsomo. So there's just a lot. If you speak about offices, now zivaliwe office osasa nje zimuviwe bastatione samwe kuzawukhiwa big offices in Tsomo. So there's a lot of development. Just for ungalahli bantu, andithethi ne-politician apha, andithethi namntu wambutho otheni, ndithetha nomntu oququzelela, andimazi embuthweni, ndazi umntu oququzela uphuhliso lwethu lwalapha eTsomo. He is the champion, uMr. uSimamkele Qwele. Now, uyayithemba le ndithetha ngumabuyane, I get just between me and you, ubana indeed le ndlela iza kwenziwa? No, 100%. Ezobe nditshilo kuwe ndathi akathethi into i-alabhalu naye uPremier. Uthetha into ayaziyo into yokubana the road is no longer on his competence as the province. It's a road of national. Obviously, uSandra ke ngoku yena soze aqaka ukwenza u-50 kilometers. It's a matter of a date when uqala nini. So uyayazi uPremier naye into yokubana le nto le ndlela it's on motion. Mhlawumbi yena into azasincedisa ngayo because sithe thina sawufumanisa la audio ithi abantu baseTsomo bafuna le ndiza kwenziwa, sayithatha sayicapture sayisave. Now what we're going to do, we're going to write to Premier and ask him, because thina isidla ekonsi le ndlela, simbuze into yokuba now that Premier you have confirmed, it's my first time ever since I have fought for this road with the collective, hearing the Premier of Eastern Cape uTata Mabuyane esithi abantu baseTsomo bakhalela le ndlela. It's my first time. It has never happened. We've been fighting ibinantsikwa nje. Sikhule, I'm 30 something, sikhule le ndlela kukhalwa ngayo, kukhona idoyidoyi oko akho nto kungekho nto de yenzeke siyibonayo. Ungathi wena ne-collective nenze njani ukuze sifikelele kule point? Yinto le niyenze differently, because ndiyacinga uba ootata uNdudula many izikhulu zalapha eTsomo nabanye abantu bayilwela kude sifikelele kule point yokubana hayi nali ke ukwithemba iyeza nyhani ikunational. Ngoku nenze njani? One, iTsomo was at the edge where it needed someone who can challenge the status quo. Sure. That someone, andifuna uthetha ngambo lo, but ndiye ndasithatha ezo sibindi to say that I'm prepared for anything, because le ezi zikhalazo zi-include nento le ndlela zifuna someone who stand up and face the reality into yokubana iTsomo ayidevelophi and yintoni ebangela ingadevelophi, masiyijongeni sayifumanisa into yokubana yile nto le ndlela. And then ke we start to say that let us fight for this. Singazijonga ezinye izinto esafokasa kuyo, and in doing that ke you need to be truthful to the people. Yes. Kungafika abantu abazokuxelela ngoba nasaqesha. I was at the point whereby ndandingafuni ngomsebenzi in the period. I can tell you, my colleagues, ndandingafuni kwamntu othetha ngomsebenzi ubana hayi saqesha, you seem to speak nice, you can influence many people, because now we would call iTsomo yonke and then would listen to our voice. So at that time, most abanye abantu would come to say that ungalunga la office. Now will dismiss that because I knew the agenda. Where I'm sitting now, I am happy because the matter of Tsomo to Kumakala Road has reached where we all wanted to.
ithathe of course more than 30 years as you have saying that zange yatharishwa le ndlela ulapha, zange yakhe yakusandra le ndlela, but within a short space of 4 years thina sikwazile uyibeka le ndawo kuyo. Ngoku soze siyokorekisha phaa kusandra kulaa bhodi, or sandra ebehleli no-MEC Nqatha, siyokorekisha phaa sitekishe into yobana iqala nendlela, ingabe imali ifakiwe, even ii-designs zazenziwa zale ndlela, zalapsa ke anyway, ii-designs zazenziwe zale ndlela, zalapsa. Saxelela uba kophinda ke kuyoadvertayizwa and so forth and so forth. Yayiza kwenziwa yiprovinsi, but imkile ke ngoku iprovinsi ke ngoku ikunational. So yayizokwenziwa yiprovince but bafumanisa into yokubana abayi-afodi. Bayi-afodi. Into le nto ithi le ndlela imali yayo yatyiwa bekufanele uba yi-tar road. Kukho neruma esikhule kusithiwa hayi mani le ndlela yaziwa iyi-tar road according to iBhisho. No, zezinto ndithi wena it could be rhetorics. Because into ebethe abantu abaninzi, you know, when bekustrayikwa then afike u-MEC welo xesha onzamkhumbula kumama wezivetikane, ebefike athi le ndlela lena iza kwenziwa uqala kule financial year okanye uqala on this date, but ingenzeki loo nto. Now ebantwini ke ngoku ureyisa ezinto zimane zithethwe ecaleni, uba nyhani le mali yatyiwe, angathetha kanje ubani nobani nobani. So thina khange sifune uyingena loo kona. Thina siyiqale where we have started it with the Minister Mbalula, sathi thina sihamba nayo. The past of what had happened, kudala kwastrayikwa, kwabanjwa abantu, zange siyi-entertain. Thina we have said sifuna ufocus from where we have begun with up until now. We have achieved that. I mean, Forum has done it. Simamkele Qwele, the chairperson of the Tsomo Stakeholders Forum. Thank you so much for umsebenzi owenzileyo. Sawucelebrate kahle xa sesibona imoto zethu zisezantsi indeed. Yeah. And this is a win. This is a major win for the Tsomo. I think I must say it now before you close. Yes. Abantu, they've got this question. We need a platform to clarify it. Why this road? Sure. Isizathu sale ndlela, you know, currently kubuildwa imall eNgqamakwe. And if you check abantu baseTsomo, as I've said to yourself before, that ubuninzi beTsomo buqala kweli cala uya koLuthuli, uyotshona koMbulukhweza, uyotshona koCibhala ngapha ezantsi. Now there are buses. You can move around in there and just show the surroundings. No, don't stop. Just move around with the tripod. There are buses ezithutha abantu. Yes. And we have raised that. Yangathi singabantu balwayo. There are buses ezithutha abantu ezibasa eNgqamakwe to increase the population of eNgqamakwe while you are decreasing the population eza eTsomo. Because isizathu will be that imbi indlela esuka kwaPagan ebheka eTsomo okanye esuka ezantsi kwezalala ebheka eTsomo. So yiyo nisasithi ukwenziwa kwale ndlela ukwenziwa kwale ndlela will help us a lot in terms of ukukhulisa uqoqosho lwaseTsomo. Because nyhani aba bantu ngoku bazawubheka phayana abazuza Tsomo. Kanti if you've got a hard road usuka kwaPagan ozapha, it's almost 20 kilometers. Definitely akho mntu uzoqhakazela eDriving Range leNgqamakwe uzawuza eTsomo. So zininzi izinto esizisayithayo ezawukhulisa i-economy yalapha kulo masipala wethu. Not even Tsomo as per se, I mean umasipala wethu. Because le ndlela iconnecta easily when from Ngcobo to East London. I mean just get in and just when you're from even Nkovimbaba to East London, just come futhi ungene uqabela. So there's just a lot in terms of economy. Yiyo nisisithi even whatever uPremier have said, uba mhlawumbi masithi yena beyithetha because he wanted to push whatever he wanted to push. Thina nto seTsomo ifike eqonsi ezizamlandela, uyayazi ke loo nto naye ubana akuthethwa nje kubantu baseTsomo angalandeli. That one I can promise you. Thank you so much.